Nai nai, nai nai, nai nai, nai nai, nai nai, nai nai, nai nai na, baby boy, nai nai, nai nai, nai nai. Close your eye, close your eye, close your eye, close your eye. Okay, nai nai, nai nai like that. All right. Tsaug zog lauj, tsaug zog lauj, tsaug zog, tsaug zog. Pw mas, pw zoo mas, pw zoo lawm, tsaug zog lawm. Pw tib na, pw tib mas pheej sawv los ntsia kuv tsi na. Txhob sawv mas, pw tib no, nai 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 nai. Ok, ok, ok. Tsaug zog, tsaug zog. Tsis quaj, tsaug zog lauj. Me tub ntseej, tsaug zog, tsaug zog, tsaug zog, tsaug zog, tsaug zog na. Mloog lus na, mloog lus lauj, mloog lus lauj, pw tib lawm, pw tib mas, pw tib na. Kuv npuaj na, kuv npuaj pob tw lawm, tsaug zog lawm. Ok, tsaug zog na, tsaug zog lauj, tsaug zog kiag lauj. Seb lauj. Kov kos, kov kos no.